Κύριε Εύα Καηλή, υποψηφία βουλευτής Πασόκ στην πρώτη Θεσσαλονίκης, θα ήθελα να μου πείτε ειλικρινά εάν σήμερα βγήκατε πιο σοφοί από αυτή τη διαδικασία. Εγώ γενικά να μιλήσω και να σας πω το εξής. Ότι πλέον δεν αρκεί να είσαι επικοινωνιακός καταρχήν, έτσι, οπότε γι' αυτό αφήνουμε αυτό το κομμάτι απ' έξω. Από εκεί και πέρα, ο κ. Παπανδρέου έδειξε ότι υπάρχει ήθος και αξιοπιστία σε όσα έλεγε. Είχε συγκεκριμένες θέσεις και συγκεκριμένες απαντήσεις. Έδωσε και ένα καινούριο όραμα. Για μένα λοιπόν ολοκλήρωσε τα όσα ξεκίνησε στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Αυτό που έχω αντιληφθεί εγώ με τη Νέα Δημοκρατία λέει ότι δεν μπορούμε να ελπίζουμε πια σε τίποτα. Τα πράγματα είναι έτσι και δεν αλλάζουν. Λοιπόν, αν δεν πιστέψουμε ότι μπορούμε, δεν θα μπορέσουμε. Η πολιτική μπορεί να καθορίσει την οικονομία από εδώ και πέρα και αυτό σημαίνει ότι πρέπει να πάρουμε σκληρές και δύσκολες αποφάσεις. Λοιπόν, μία απόφαση είναι να αλλάξουμε νοοτροπία, να προχωρήσουμε μπροστά. Σχέδιο υπάρχει, αν μη τι άλλο, και νομίζω ότι μπορούμε. Χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά. Εγώ περπατάω έξω αυτές τις μέρες και συνέχεια, 2 χρόνια τώρα ως βουλευτής, μιλάω με νέες γυναίκες, με μητέρες, με παιδιά, με νέους ανθρώπους, με ηλικιωμένους. Έχουν μια μεγάλη αγωνία για το τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Λοιπόν, εδώ ο κόσμος έχει αρχίσει να ελπίζει. Αυτή η δυναμική είναι που αποτυπώθηκε στις δημοσκοπήσεις πριν σταματήσουν και αυτή νομίζω θα φανεί και στις εκλογές. Το θέμα την επόμενη μέρα να δουλέψουμε πολύ, άνθρωποι με ήθος. C'est long, mais j'ai le temps pour le bail. Merci, Jules. Pardon, et dans un instant, vous retrouvez On en parle. Valérie Expert abordera le thème de l'orientation scolaire. Elle recevra également Martin Monestier, auteur d'un livre surprenant sur le crachat. D'abord, vous retrouvez la chronique éco et les sports. After the Grammys, we went out to L.A. Reid and Jay-Z's dinner. They hosted a dinner together, and then we went to Drake's after party at a club, and we had fun. We had a blast, you know. It was very much a surprise that, you know, to win, because with the Grammys it's really tricky. It's difficult to win one, so you just have to go into it not expecting to win. So it's always a pleasant surprise, and we were definitely pleasantly surprised. Les comportements amoureux féminins ont-ils changé? Où en sont les rapports hommes-femmes? Envie de séduire, besoin de s'attacher, recherche du plaisir. Zone interdite à enquêter, on en parle dans un instant. Okay, Brad, you work on a lot of issues. Can you tell me why you picked this one? Why Katrina and this? From touring the area, from seeing the families that are still in the state of limbo, going into their 3rd holiday season. I see them, I hear their stories. I mean, this could be my family, this could be anyone's family out there. These are people who did everything right according to the American dream. They got jobs, and they saved their money, they bought homes, they raised their kids in these communities, and it's all been wiped out. Wiped out, and they do not have a clear road home. They don't have a clear Bible plan to rebuild their lives, and they're in this state of limbo, and it is dismal. It's serious. This is serious. devrait toutes redémarrer lundi. Normalement, la direction du groupe a fait un geste en annonçant le gel du lundi de Pentecôte travaillé. C'était l'une des revendications des salariés grévistes. La réunion de négociation a également prévu de fixer un calendrier sur la politique d'emploi du groupe. On fait le point avec Olivier Sibyl et David Bordier. One of the things I love about Mirwais is he's kind of, he's like a mad professor working in a laboratory, and not only is he a phenomenal musician, with a guitar player, but he knows how to program computers like nobody's business, and comes up with sounds and manipulated sounds, and that I just find so I don't know, so he's such a visionary, and yet his work can, he can make such intimate sounds as well. Le sprint final dans les deux camps à une semaine du référendum, alors qu'un 6e sondage consécutif prédit toujours la victoire du non. Les chefs de file étaient en meeting un peu partout en France hier. Les deux patrons de l'UMP et du PS, engagés pour le oui, continuent de mobiliser les leurs avec des motivations et des bilans différents, comme nous le rapporte Nathalie Pellerin. Sind Sie bereit? 2 Tage später, Trapps legendäre 3 Minuten und 30 Sekunden. Stellen mir die Frage, wenn Hören auf den Tisch legt in meine Wörter, bitte. Es gibt im Moment diese Mannschaft, wo einige Spieler vergessen, ihnen Profi, was sie sind. Ich lese nicht sehr viele Zeitungen, aber ich habe gehört, viele Situationen. Erstens, wir haben nicht offensiv gespielt. Es gibt keine deutsche Mannschaft, spielt offensiv oder dynamisch offensiv wie Bayern. Letztes Spiel hatten wir im Platz 3 Spitzen. Elber, Janka
Und Ziegler, wir müssen nicht vergessen Ziegler. Ziegler ist eines bisschen mehr Mehmet und mehr Basler. Ist klar, diese Wörter, ist möglich verstehen, was ich habe gesagt. Dann, offensiv. Offensiv ist wie machen wir einen Platz. Zweite. Ich habe erklärt, mit diesen Beispielen, nach Dortmund brauche ich vielleicht Halbzeit der Pause. Ich habe auch andere Mannschaften gesehen in Europa, nach diesem Mittwoch. Ich habe gesehen auch 2 Tage de Training. Ein Trainer ist nicht ein Idiot. Ein Trainer sieht, was passiert im Platz. Die Spieler, die 2 oder 3 dieser Spieler waren schwach wie eine Flasche leer. Haben Sie gesehen Mittwoch? Welche Mannschaft hat gespielt Mittwoch? Hat gespielt Mehmet, oder hat gespielt Basler, oder hat gespielt Trapattoni? Diese Spieler beklagen mehr als Spiel. Wissen Sie, warum die Italien-Mannschaft kaufen nicht diese Spieler? Weil wir haben gesehen, viel Male zum Spiel. Haben gesagt, sie nicht spielen für die Italiener Meisters. Strunz ist 2 Jahre hier, hat gespielt, sein Spiel. Ist immer verletzt. Was erlaubt Strunz? Haben keine Mut antworten. Aber ich weiß, was denken über diese Spieler. Müssen sagen, yes, ich will Samstag, diese Spieler müssen, sagen mich, es seien die Fans, müssen alleine das Spiel gewinnen. Müssen alleine das Spiel gewinnen. Über diese Spieler. Einer ist Mario, einer ist der andere Mehmet. Strunz ist nicht hat gespielt, nur 25% des Spiels. Ich habe fertig. Wenn Sie es klar fragen, ich kann Worte wiederholen.